স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। আপনাদেরকে জানাই স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. নমস্কার, নমস্কার, নমস্কার। Chini media person rokno tini belai belai kheno jora kaham, 1 nong Simna Bidhan Sabha Kendroni bisingo klaijak Vidyasagar Gram Panchayat, Vidyasagar Gram Panchayat, o Gram Panchayat ni pradhan, upopradhan, member soho borok songkha goristhota tini BJP yakarwi tini Tipra Motha eba kheba TCF o borok Bubagrani adorsho nitino hamjagwi tini borok chwngbai baksa wnglai phaikha. Tini abono lamsogwi tini borokno ang kok kwcharkha. Nini dophani bagwi, nini manthaini bagwi borok jodi somorthon khlai phaikha hwnkhe, nwng borokno maya saknai. Aja kono sondeho kwrwi, onek, onek pondit rok onek kisu kok sao, bishesh kore jara bortoman CPIM birodhira, tara onek kisui bole, borok onek kisu kok sao. Biyang thang nongni Tiprasani kok, biyang thang nongni Greater Tipraland, tabuk tangwi Bangali bosongni borokno tubu, oro Bangali, Pahari, Hindustani ni kunu kwrwi. Karon ADC elaka o joto somproday tongo. Ar Bubagrani uansukmani bini kunu manifesto ma kwrwi Tiprasano, mane wanjwino bad rwui, Hindustani no bad rwui, Manipuri no bad rwui, Muslim no bad rwui, sudu Tiprasa simi Greater Tipraland ni kunu dabi khaimani kwrwi. Boni bagwi bo khe srai srai. Bo naio development, unnoti, sabka saath, sabka bikas, sabka prayas je sama hai. Somotolo development wngkha khe, gramo bo somotolo development mangnai, paharo bo development mangnai. Sudu municipality elaka, municipal corporation elaka ba yang somotolo simi unnoto wngkha wngla. Kintu chwng bai baksa jara tini Simna Bidhan Sabha Kendro prai soita gram panchayat tongo. Kunu development wngya. Kisu songkhok netritwo tongo, sudu Modi ji ni bumung rwui ba rajyoni nini Manik Saha ni bumung rwui, BJP ni bumung rwui kwbangma neta rok lutpat khai tongkha. Obo kaisa ekta proman khai rikha je oboni birudde tini suchar wngkha. Ebong agami dino chwng je Tipra Motha Simna elaka soho sara rajyo o ekta songothon no teibo shoktisali khaina bagwi, kwrak khaina bagwi chwng kwbangma tabuk bebosta naharwi tongo. Boni bagwi chwng rajyo committee BJP no bo sanai, borokno bo chwng sao, obo kunu bekti party ni birudde ya, je jani hamjakmani, je jani ichha, se Pahari phangkha, bo Bangali phangkha, nini Hindustani phangkha, borok phai mano, kunu osubida kwrwi. Aboni bagwi tini borokno ang khabai khukbai lamsogo, tini pradhan, upopradhan, member tini chini logi tongo. Hambai. Bwswk family bwswk member join? Tabuk kotok chini agi kaisa member tongo, tini khoroknwi. Chini agi no member tongo, hingkai tabuk khoroknwi khaijak. Nine member o five member sok tongo.